Kolombe ka tawte busno tini ang hai norong ni dipo ka neta me YouTube channel tawte busam tini hai nai BJP ka tawte busam jora kripano norong khani belake na ku tongman ko rokno sanane bagoi tu bima phayo tam kai tabuk sini Tripura je busang ni ADC election tuyoi kok banglai tongmani je politics thung tongmani kentu TIPRASA ni man thai sok nai kai taw point tomaya dabi simi no ngui tongu TIPRASA ROK kadol jagoi tongu TIPRASA ROK tolak lai tongu a jaga baksa ka ba asuk tai ni bagoi cover chalai mani nuk jagoi tongu baksa ka ba sak ni benefit sak ni forfeit ni bagoi simi busango decide kai kok sai tongu tabuk State যেমন এলায়েন্স ত্রিপুরা মোটা আইটিএফটি বিজেপি সেরকম নো এডিসি ওবো এলায়েন্স উনা নিবাগই আইটিএফটি নি জিএস সপন দেবন মানো সামানি খানাও নরক খোনাবাই কানা বরেক সাও 30 টা নি বিসিঙ্গ জন 10 টা খায়ই মাননানি a kogrong an ini sebai sukrubui sanai TIPRASA ROK bod disao sogena nai tongkha asuktai ni bagoi BJP no 10 ta dekha kaino bezal tong abono norok bujinan chaitok di ang khai ITFT bai Tripura motha mili ui norok additional narok laidi opono BJP leta dadi BJP ungka national o Judin hap pakai state ni jek chal mani control bai ADC no samung khainai judin ADC o BJP hap ka manano TIPRASA komor kha abo kubui kok abono ITFT ni GS sopon deborma bobujnan dorkar kintu nung je ok borono tuyoi mukhyamantri no samane ok roktok kisa hatika kono official kuroi mukhyamantri thokui bini musung tui ব্যক্তিগত রাজনীতি thungoi TIPRASA no sikrimani thokimani mukhyamantri ni kono yak kuroi ok borok roman script brinader ya abon bagoi TIPRASA kono krina nangya mukhyamantri bo mental high cover haise japan site to bini kono ya phawaya CPM no si urri horman hungkai ni BJP ro no urri ni kono somoy nangya ok rok GS sopon deborma ITFT ni samani kokai ino tongo kento ambo kokno sanai TIPRASA ROK no thansa tongkai BJP ro no Tripura ni urri horman CPM no si urri horman hungkai sung Finai 2028 obu ITFT by Tripura mota alliance kai busa kai BJP no urri horman tei nangya sung TIPRASA ROK simi alliance sung dik amsung sabuk bujinan bagoi chaitok di obo main message tongai Tekaisa judin ADC o BJP ro hab rikai BJP judinu 10 ta seat no mani thanga kai 2028 assembly Vidhan Sabha o khai osol khai kinai Tripura motha oita ITFT no abu ITFT jamun seat kaisa bai oborung toma hai asamoi Tripura motha bu 2 ta 3 ta seat manno maya akeno sokmai kinai Bihar ne hai Maharashtra ne hai tono o jinis no bude buji ADC election seat abo গুরুত্বপূর্ণ o ADC election no porikha Tripura motha busuk seat mannai BJP busuk seat mannai judinu BJP motamuti seat kahammani phaika haikai Assembly Vidhan Sabha okai dorkar nangla Tripura motha no kaklai horano teinorok tuini bagai andolon khainani ok borok ni bagai andolon khainani geta Tripura ni bagai andolon khainani Tripura ni bagai andolon khainani asto bolo thangnani agortla thangi ko koto koto sanani abo tonglak tabuk niral amra bangali rok nagorik sursa monch rok tamkai Tripura motha ni power tong tongmani bagoi a somoy kai Tripura motha ni power komi thangano a somoy kai toisa nagorik sursa monch rok phayano amra bangali ni phayano gobongma tamu motha ni asai phayano TIPRASA no kaklainani bagoi বিশ্বজিৎ বুঠার মাইকে বুঠানানি সুরু রমওয়ানো ওমো বুঠার জাগাই টং বুরি রগ্রেপ খাইজে টংমানি কিছা কমি খানাবলে আর সময় তো ইসা সুরু স্টার্ট টং থাংওয়ানো এই তুরুক তুরুকাই এডিশনাল সুবায়ানো জেনারেল শ্রামানো আবা একে TIPRASA no আসলুগানো aboni bagoi no BJP no kono somoy phano kono muhurte phano kono mote phano disibo darani bagoi sujukta ready akoksi ang sanani bagoi maphai ani kokna baksa ajage phan mano baksa sajaye phan man ADC no tabok norni ভাগ্য লটারি ADC ও যদি নো Tripura motha ITFT মিল উইনারক মাইয়া খাই BJP যদি নো সিট 5টা হইতা 6টা বা 10টা ফান মানি থাকা TIPRASA komor খানি মনে খাকি TIPRASA komor খা TIPRASA no ya tek tang khlainani lama hangkai tabok ADC ni election no aboni bagoi no ADC o TIPRASA ro lob phunogoi rang riui phano vote nana ni bagoi chaito goitong aboni bagoi no be careful TIPRASA ro bokrok narok di rang na di je man na di na phanu kentu norok wansuk di bobisot ni bagoi wansugoi Tripura motha no vote ready hai kai BJP no rikai kentu norok nije ni yakung no nije no hakro khiklai tangklai phimani klai nai tei MDC Podoloson Tamsa Podma Loson dehin 100 bosor par kok borok maya ei roman script no tam hin romantic script busuk lasimung abo bumano phalmani klayo TIPRASA no lasimung rikha kai nijini nok ni bumano si lasimung rima klayo TIPRASA no lasimung rikha mane nijini bumano phalmani klayo Bangladesh ni borong no tabuk sarkar sal tonai wansarok ba Bangladesh ni ble engke borok Bangladesh ni borok BDC borong no si bumano phalman klaya diba abono ro bumansuk dianga korona sok sam thangya tam khai lasimung rina musinga TIPRASA tokti TIPRASA no borok asuk thai ni bagoi isa rang ni bagoi nijini do phano nijini jati no nijini ha no pogoi thangbayu niji simi sak thangi thangna bagoi ei obo hai kok solitung takte buksam noro muttunar di obo hai Sia neta petu arong no kun somopan sujukta ready ani kok khai BJP no jimprom phano ata hab ready norok rang makai rang nadi wansugoi bud ready bustamni salo norok bokrok tabuk jemon tisawoi kok saimanu bubagara tongsak obo eke tisai kok sana ningkai norok
TIPRASA थानसां di tamo chakri khainai tamo gobangma 19-20 tribe ni jati do pharok tong joton थानसां di joto do pha hodano no bubagara town hall of tana bagoi jai thakar og ADC rogo bagoi tong sujug subida ri tong joto ni busa butino no education rinani bagoi chai togoi tong sujug subida manna ni cha togoi tong te baksa comments rogo Facebook page rogo YouTube comments rogo je reply nai 5 bosor Tripura motha sarkar government chalu khai diso tamo khaimangkha aboni reply rok tong nai taukte busong 5 bosoro chalu katik no kisa misale TIPRASA ROK o shanti manmani satok jagoi tongmani hoitek tuingkha te kisa Kerangbar hospital lok unu tingi phaika ambulance bakjakha kobangma sport line thik khaijakka education line kisale thik khaijakka kintu abo state niyago si rang borok rohaya PWD bu state niyago nini CWD abo jottonu state niyago mangsi tuini hindi laman hindi abo joton state niyago mangsi aboni bagoi jotto to khairi meya aboni bagoi ni state no bo TIPRASA niyago to bunani bagoi norok thanchandi je samoyo state of TIPRASA bobagarani te pramota salongnai ADC bu salongnai apur TIPRASA unity dong ya manai nai ADC elaka wo university khulmani bagoi kobongma chaitongnai TIPRASA no kusugotti sanani bagoi tei je waida sa ete bangladesh ni phai to phaima rong no rutu goi transport ramui tiklai jangnani hage TIPRASA ni kobangma ADC wo bill pass kai to ni mani gata tiplan rongni kobangma TIPRASA eko rongni police push rongni land rongni abo hai rok jotono pass khai jangnai obono nahari sinorok usango samung khaidi kintu norok sakni faida sakni borok no simi MDC MLA seat bagla yoi asuklai luti chalai to hakai topa phiyok jagla abon bagon TIPRASA rok norok thansang di FTP Tripura mota thansang nan bagai chaitok di jotto seat mai afanu FTP rok kisa misa seat phanu norok agree khaidi bubara ebaksa kintu norok ada seat chari to hakaile norni party wo borok sikroi tei dabi khainai kubang abo khai unni imaya tamo khai abo haike do pha phiyok jagya norok ma wan sungnai TIPRASA thangani bagai wan sugui samung ma khainai buskang ni lorai phunuguri nang nai kendro nosi sung kendro ni sarkar nosi ma phunuk lainai sung ekoi babe TIPRASA rok simi milui additional BJP kaisa seat maya ti khainar lainani haikesi modi bai Amit Shah kirjanai TIPRASA rok tamo dinoi आज जिनिस न सि बख्र गनार दि हाइकाई एडीसी वो जुदिनो 28 टा नि बिसिङो 25 टा सीट दर जुदिनो TIPRA मथा नारगै मा हाकाई बा आइपीपी मिलुइ फान नारग मा हाकाई हाइनाइ विधानसभा एसेम्बली 2028 जे साकापानो TIPRA मथा न सेलुट मा खायनो मुडिस अमित शाह असम बुझिकादे आबोन परे खाइ ननि जे मान थाइ ताबु केबेङि दंमान एकाद्र तै निनि मानिक साहा सीएम न सुंगला अमित शाह दति नो रिवानु आबोनो सि बुजिनान चाइतक दि जे नरनि एकटनो दति तो बुनानि हिंकाय नरनि लैंड राइट गेट अ ट्रिपल लैंड जे सापानो कल्चर इकोनॉमी निनि डाइरेक्ट फंडिंग जे सापानो जे चुक्ति क्लाइ तनि मानि आबोनो नानानि हिंकाय थांजा खायै एडीसी दखल खाइदि तै एडीसी दखल खायै एकui बाबे गोबां सीट बाय दिल्ली सरकार न फुनुगुरि दि कमजोर फुनुगुरि दि बीजेपी न हाइकाय बुसांगो बरक एलायंस नारनानि बागै TIPRA मथानो बरक logi yak narnani bagoi TIPRA mothani je mantai soktai doti mannai abo hongkai buddini kam kubui kok norok buwan sukdi ani o je kisa share khaimani wan sungna rok bomtui norok comments kai januk di tei share khai jotto lokoro no jotto leaders neta sinai rok mama tongo buddhijibi borok TIPRASA tongo sini TIPRA bu obahai borok rong bu norok o video no share kai phungnan khai di tei leaders montri rok no bu wan sungnani ready sujug ready tamukai sung saisung sak thangi thangnani bagoi simi politics thuma bai miya sung Tripura ni 14-15 lok TIPRASA thangi thangnani bagoi nahari sip samung ma kainai obo hongkai tabuk ni je bottomano tabuk Tripura ADC o je choli tongmani busangni 2026 ni election tuyoi tei aboni logi 2028 bu assembly vidansabha election tongo aborno nahari no tinini o je moksok rok hakenorok wansung mangkana si mangkana buji mangkana share kaidi o video no jotto borno share kaidi nei asun sasino kaham tongde sustu tongde wansugoi abigoi rok busango ansa hamjamung ridi amsuk sawoino jotonono khulumpika